Takut cuy. Hah? Sekam apa ilai? Hah? Tuh berhenti loh. Maju, maju, maju. Oleng nanti kepalanya, katanya olengnya ngarah ke motor nih, terus mau pergi kemana tuh berhenti dulu. Ya itu artinya bahasa Minang gitu nih. Oh my god, kalau hujan begini ngetem Optimus Prime. Bentar, kita mau ngambil, nanti kita ambil yang mana ya, sebelah kanan sebelah kiri gitu kan bagusnya. Bentar dulu, bentar dulu, untung nggak pas rem, habis ganti nih, habis ganti. Nah, kita ngambil sini aja. Yuk, mobilnya goyang-goyang. Rem belakang nggak gigit. Kenapa nih mobil? Bekas habis tabrakan. Parah juga ya, pintunya sampai lepas. Nah, sama apa ya? Nggak ada sih kelihatan. Masuk mbak. Jangan kerikil lagi mobilnya nih. Aduh, santuy mambu, santai. Hati-hati, di sini ada lubang yang besar sebelah kanan. Tuh, masuk lumayan juga tuh. Mobil ada yang jatuh juga nih ternyata. Ya kan? Mau di towing. di towing. Ada tabrakan truk kayaknya. Macet cuy. Gua mau lewat mana nih? Hancur cuy, hancur. Waduh, minyaknya tumpah nih, bahaya. Apa nih ya, mindahin barang. Gerimis lagi, mau hujan apa ya? Oh my god, tuh anak ngapain lagi? Cari tumpangan kayaknya coy, cari tebengan dia. Oh my god, apaan nih? Buset, pecah dong. Buset, parah. Pembatas sampai rontok. Gila. Ada monyet tuh coy. Nih dikasih makan sama dia. Kelihatan nggak di kamera ini ada monyet tuh? Iya. Iya.
Ya, turun turun turun. Jalan ah. Oh my god. Hidupin lampu dulu, siapa tahu ntar depan ada razia kan. Ada razia kacau kita. Gak hidup lampu ntar kena tilang. Alphard BM1, buset keren. Pengen punya lah satu, cuman kalau punya Alphard kita duduk di belakang dong, bukan yang nyetir. Ntar dikiranya gua supir. Tapi untuk mobil keluarga enak Alphard, sekali-sekali keluar bawa keluarga rame gitu kan, enak. Santai coy, santai. Hampir saja. Oh my god, ada apa nih? Oh, siswa polisi latihan. Ya, polisi baru sih. Latihan ya, sepertinya. Tapi kalau ini masuk nih, kiri nih lewat nih, kiri lewat nih pasti nih, ya kan? Coy. Men. Udah boleh lewat. Oke coy. Thank you. Oops. Waduh, men. Buset. Polisi. Ganteng coy. Gagah-gagah orangnya. Emang pilihan sih kalau polisi tentara itu. Kiri kanan, kiri lah.